Géir fáilte rómh is deá Spórt TG Cahar YouTube agus muid teach beothagah ó bhaile an abba an seo Lárionad trína Conall Scoil an seo. I Mhuire clé agus muid teach beothagah le cluiche Leathcheannais corn í Ógáin. An darna cluiche Leathcheannais inniu gan éirí seo Champaigní corn Mhuire Scoil na Mainistreach Tráchtaire. Agus éirí tuairteáid ar na Champaigní corn an bhreathar bosco Google line sin Coláiste Mhuire ón bhil an GAA. Jarhan ag tuiseacht an seo de réir chéile an Grian ag scalónar saoin ar hanna muide isteach an seo agus an gí ag séú trasna na parca an seo. Canéalathe go bra fáhaine seo an darna cluiche Leathcheannais an seo inniu. Na firne thuir muide is spléú ar siúd mar sin de agus ar dús baire Coláiste Mhuire ón bhil an GAA agus an coolbaire bheits ag tuiseacht agus in Adam Buckley in san lína Leanchúil Micheál Maloney a thosaí san cluiche Ceannais a Google Lion. Sean Byrne atá caiú gansaí over a trí an ainiún gur thosa sé mar rihre sé in san cluiche Ceannais sin agus ón Donnahu tíh leis. Déan Ty Masters in na maithas an lína Leanchúil go déan lína Lachúil agus simú golóir go dosíonn Cian Loughlin a caiú gansaí over sé inniu an áit iver a híon déag. Ben hÉireann tíh leisin. Fahi a Lárna Parca atá ag Coláiste Mhuire Christóir Ormsby agus tíh leisin Rory O'Brien agus is lína láthosaí Paul Keating. Captain na firne Michael Mhuire caiú gansaí iver a híon déag an ainiún gur thosa sé in san lína Leancúil ag Cluiche Ceannais Lion. Athra go bhhain agus Stephen McWade ag tuiseacht in áit Padraig Monaghan. An lína láthosaí léach na firne ar náid iver a trí déag Will Scoil tíh leisin Finn Higgins agus Conor Cleary caiú gansaí iver a cuaig déag. Scoil na Mainistreach Tráchtaire agus iad a faoi steward Dan Gordon an coolbaire James McBennett, Finn Medine, Conor Laverty agus Cathal Burns in san tíbhela. Micheál O'Neill a caiú gansaí iver a cuaig agus Ganíon Iris is sé captain agus ó léach na firne seo na Diarmid O'Rourke a chain gansaí iver a sé ach a stúraíonn gachrod Hart Timple Lárna Parca. Tíh leisin de Fergus Tóg. Aniam Codjanta agus Mórdara eile in Níorscurt ardwatha na Cillan Machantí ag tuiseacht na gansaí iver a thachtar a grimsúr agus tíh leisin dara hÉireann. Is lína láthosaí iver a Jai Oisín Byrne Charlie McGrath atá abalta an chúl a amsú gar ferris agus farbhí santasa agus iad ag deanú aisiúíonn san cluiche Ceannais corn Mhuire na Daniel McKernan. A lína láthosaí ran óthir ó chumann fadar níofa ag gomdaí an dún. Daniel Carr ó Droichead Wio agus ó bhaile chomáin Jack ó Mahoney. Mar sin de Dan Gordon agus éagáil leis an cúrgaéid céarna mar atá Dean McNicholas agus an cúrgaéid céarna is a thosaí Cluiche Ceannais Lion ag siú. An réiteoir a bheits am mna fadaige agus ag stúrú cuasaí an seo go chun scríbe na Éimeann ó Chruthar ó Fáile agus é leis na Mhuire a Lárna Parca an slua baile isteach ag an seasteán ach don chuid is mó ar chúl na gúil an seo buachalaí Scoil na Mainistreach leis na dachanna ar an tíomh amháin agus ar náid Coláiste Mhuire leis na drumí agus iad bra golóirhar agus na bratacha glas agus buin ar fallúin ácusan ar thaobh mo leibhéise an seo agus mar sin de ar náid leis na gasaí agus na Scoil na páirte deanann atmosfér ar dóid agus muid ag dúil leis an cluiche Leathcheannais seo. Sin de an réiteoir agus é ag ar na firne an Coláiste agus ar náid bé na matchups mar is gra ní a táhacht an seo ag tús an chluiche nó cé a thugus Will Scoil ar náid iver a trí déag. Gus mar ggéarna sama golóir bhfuil plan a bíle come ag Dean McNicholas chun Diarmid O'Rourke a chuine gríthe agus gan stíirse na Parca a Thuairt Dawson is máil leis rudaí a chontú agus ruí a chuine gáil ón lína Lachúil agus simú golóir meisiir géirí daine a churisteach in éan é híon chun é a chuine gríthe agus well luimiid sin níos slúthe Christóir Mór Ormsby a Lárna Parca facha all mhór atá ag Coláiste Mhuire Rory O'Brien atá in éireach leis mar leathmhádóir a Lárna Parca mar sin de be dúchleán ar dóid idir iad híon agus Cillan Machantí agus dara hÉireann an bhirt sin agus Machantí go hairithe atá fíormhaid agus láidir do Scoil na Mainistreach Tráchtaire. Agus an Jarhan a bhí ag séadú agus a teachtas teachan seo go dtí an boxa Tráchtaire in stoppi agus is maithim rud sin an gí sin tá sé ag séadú tíar his teach go cháinil seo áitiúil le takeíochta Coláiste Mhuire agus ní dónam go gcurann sé nó go gur é sé mór is deachar a chluiche an seo inniu. Mar luí mé áit it's a Cluiche Ceannais cornaí Ógáin ar an lína an seo den dá Scoil
agus éidir géirí céim níos fuide a ghlacu ar nói an éthir caite is deap agus Hornsby mór láidir agus fáil teanta ar agus é géirí brú fríd híon suntas a galóir tíar a hon caiithú is deap Scoil na Mainistreach agus éidir titim is deap an bála cosanta sin ácusan agus Coláiste a sásta gáil arás go Cian Lachlan in Lárionad Parka céad iríide Mícheál Maloney teacht an tosaí Maloney scéalach tóir drédó agus sásta gan an rééis sin a ghlacu go arás go Lárionad Parka áitiúil Cian Lachlan a thosaí sa lína lá tosaí a gCearr an bhreathar báscó se le bheith a ríist géirí an céad scór amsú mes féidir láfa Mhuire híomh na leibh léige leir spáisio Higgins a géirí brúas teap sin teanta go maiid hanan se le Conall an ainion seán burna tógáil gólan an sin Scoil na Mainistreach agus iad fáid na galóir Teitim is teap dóin agus gan lábhar bí in Mhuire curtha is teap Leathcheannais agus Coláiste an se le bheith acu hart fan 10-5 le takeíochta Scoil na Mainistreach agus éidir teanna balla sacu hart codí náisiúil Coláiste agus an 10 gram teach le chéile anseo Shelf go fáil agus coppla bommate acu sin caite trasna go Mícheál Mhuire takeíocht agus a grothú hard nation pass curtha se seoltas te agus pásínta agus Scoil na Mainistreach an sin an chosan steanta acu stop a chur leis Coláiste in dhéon halbhú sin bhainte ráist agus tír géirí spás oscailte Cian Lachlan géirí scéalú agus géirí spás ail dá híon arás go burn coppla bommate inis agus muidir fanachtar an céad iireacht an éireacht inis teachta teacham Mícheál Mhuire agus an coolbair díos me planet deanna go maiid dír ail leis an iireacht sin is teas na láha lágéireacht a bhíon in Mhuire Scoil na Mainistreach a géirí agus Cialan McAtee Brisú má go leir spáis inis ar an tíobh seo den farc sin fáite acu áitiúil film a dain agus sásta stopú go aráist de coppla bommate inis tá méid teanna tús an cluiche seo an dá ar na géirí a chéile a thocrúma agus a bhathú an seo Simú go leir gur Mícheál Mhuire atá gáil agus géirí job í anú ar Diarmaid O'Rourke agus simú gur thosaí sé híon in san lína lán chúl a gCearr lein mar sin de tá sé géirí cosantóir a chur ar Diarmaid O'Rourke agus is dóthe góid sé géirí stop a chur leis na rúthar dhéanann sé an tosaí Mícheál Mhuire a Conall súil ionta ggéir ar an sin is gan legan seo íon spás a bheige tegann sin céú chutarte is a tá O'Rourke má bhain sé spás agus gáil an tosaí agus nuair tá duine bhharcail mar sin de cai siad daine eile amsú le brú an tosaí mar daine géirí sin íontas gcónaí cuairtú O'Rourke agus nuair tá duine bhharcail Jack orthu hÉireann agus takeíocht donú Charlie McGrath Lewis ag a siúd go ran O'Hare agus arás gáisín burn spás istí a scór na chúil agus inis an deise go O'Rourke ach Mhuire a gá leis a haná tíar a farc agus gur stop a chur leis O'Rourke a guríonn leithróid eile arású burn Anis Diarmaid O'Rourke agus Ormsby ag deanú job bíonta é leanú an sinis Mhuire a feiceú suas a ríist eile Fosclaíonn sé sin spás inis lár Baile O'Rourke agus se le bheige ag teanúir an cedóg sin seoltas teap agus O'Rourke leis an céad scór in san cluiche Leathcheannais seo agus sin deanta go maiid heige Diarmaid O'Rourke brú an tosaí an pás fáilte arás aige agus an céad scór fáilte aige tíbhastí a céar a bhumaide in san cluiche Leathcheannais seo an fi go leor ibre le deanamh aige sin chun an spás amsú dá híon níl sé go le bhéh feras dá kick amach geid an sin ón Donahue tin san lína lán chuúd agus mar ré an kick amach sin bhhad an Buckley Scoil na Mainistreach brúsús ar a kick amach agus a ggéironn díhabhú dhéanú an iireacht sinna dhéanú Seán Byrne Bert just tí an tosaí air Teanta go maiid inis Mícheál Maloney brú an tosaí Gé rud a haid tíbhastí dá híon mas féidir ach an seilbh sin chuní aige is chur amach éis an céad iarraí inis de scéal
Scoil tá hard bheith contar ar fad má bhain sé spás a scór na chúl agus Sean Byrne Scoil a ríist eile tuairte réad á híon a Coláiste a sásta a chuirsáile anú ar ais go Maloney Masita has gCearr agus Higgins Éireachta leis trúr hard timpeall nach an tí leis an dí halbhain éirí sin ach Byrne ag titim leis an gólan agus a brúhan tosaí rothúíonnta deanta an sin Byrne ar aiste ríist agus go Mhuire an éire sin seolta is agus an darna ceann thugú ar fóraíl ó Coláiste Scoil an Mainistreach deanna go mhaith agus an choisna deanta acu ar Bennett mar sin deanta go mhaith ceann gCearr agus dar hÉireann pici am up ní ró an leibhseil thar mula beirse agus be Coláiste a gCearr Díadlas a Wincheston Van Cóg sin a bhí deanta go cúil Baile Keating agus trasna na parca go Cléirí Tugadh Cléirí ar aist go sí an lár ríist Réadí is tí os cór na cúil acu go mór an bogu is tí an sin Cai sé é a chur amach go sí an tí bheile Scoil na Mainistreach deanna go mhaith Scoil mar sin pásínta chutha steach go siúd ar fáil ríist funne pás an leibhseil ríist a ligean síos agus Scoil na Mainistreach deanna go mhaith agus córas cosanta sacu agus ní amhain sin an ráta ibre is tí an sin a tá gol go mhaith dóibh sé bhumaite i míon san céile agus éidir an rehansaí inis Bhuiile láidir lár na parca ach tá macantaí an sin honraí a glanú suas Gurí é chur se agus sin deanta aige chun fada steach go lína lán tosaí gurí me cearna amsúd á sin an get a immerte sin in san lína lán chuúil chun an dainsear agus an contarte rúgú ar hiúil agus fíor waithin sin ó Ty Masterson Coláiste a faoi bhrú Jean an Byrne go mhaith le teachta má leis a léithróid agus éidir gurí a ríist an céad scór amsúd dóibh siúd in san cléthe Leathcheannais seo seach bhfuil sin san céad leat agus iad gan scór Cinnar bhain ar fóraí agus Conall is go leabhar an chúil Baile Maloney pásíonnta chutha isteach Maloney agus a gurí ar Scoil amsú tiontú ionta deanta heige Scoil leis an éireacht agus sin ar fóraí a ríist eile faoi siú ríist de Scoil na Mainistreach agus Scoil I gurí conta segasan oscailte an nániu Tráchtaire amach an darna ciúnach go siúdú Bennett Coláiste mas féidir a ríist Tuirbh a winch as an Van Cóg sin a ríist Scoil trasna an stú inis spáis inis do Mhuire cosíocht ar dóid agus iirecht dínta taí is deach agus an céad scór fáte in sin ag Stephen Mhuire scór a bhí de dhí ach deanta go mhaith heige ag dearú cosíocht dínta chun an spáis a oscail suas agus tá siad ar chláir a scór agus ruidir tá táhacht a dóibh siúd agus tíre ceisna fan cic amach ag me Bennett ach dóiad tá Coláiste ag brúsús ar an cic amach céine a tá cruthú na deacrachtaí dá siúd an tríú ceann chutha mú agus Christóir Ormsby be Coláiste a géirí ar híon bheith brúhan tosaí ag cúin golóir ag gombaird leis na teasmanta sa bhí aige go dtí seo Sean Byrne a ríist golóir seala bheith Coláiste inis in san céad ach bhumaite den chluthe ach an chuid is mót an sealamh sin inis trasna an 15 rothú ionta deanta in sin a Mhuire leis an sealamh a Conall ach chutha isteach an sin Lachlan agus Byrne le taú leis Lachlan a ríist eile deanta go mhaith sealamh a ríist a bhógu trasna an 15 ríist eile leis a dínta stada stí tá Ormsby agus O'Brien is tí ar imime na carnacha an bhirt acu siúd an bhirt lár parca mar sin agus fhagann sé sin golóir spáis ach díire tá sé géirí ar gine brisú fríd de sin is sé cían Lachlan pásínta híanana dá fáite aige Scoil na Mainistreach deanna go mhaith ar a bhrú amach ríist eile agus in san nachimirt ag gcóin bheith go raibhí sé dínta ó hiú mion cosanta bhí acu tá sé gimmert sin dóid céarna inis agus caithí mar tá Scoil thar bhéid contar seach teach ton tosaí
Iarach Della, Curhamu Ega shoot. Agus an oi. Dan Gordon, agus Kevin McKiernan need the Sasta Lish and Doi, which it need two Sathairn. And Buntash to win. Faitche and Cinn, ski hello near the Hanagas Jah Maler. Agus Kega Jahi and Erection er 40. Far of Ianta Chernoi. The Glehacanis Kugel Lion. Hina Daw Furshe. Into Glehacanishin. Agus é chuir túsla chun scór a sega don lá nniu. Jay moment mar sin de scóir éisio go leor an san clán leathcheannais seo. Bain na frinne bra sásta le sin. Agus log takeíochta Coláiste ar an óid. Iad san bra sásta leis na hÉireachtaí sin ó scéal. Banner ish. Oh, draw kick him off Stella. Agus Jesinish Finn Higgins. Higgins, Goldfried, first galore Hega, Schultes, Jagus, Harald Trasnan. They give her the car Jake Finn Higgins. Uncle Stella. Hashit Freevru and kick him off here now. Pager and Karu Kong Kurhumu Ega. Shane a Jacker Theaton, now a Gadini Feku Mop. Agus Ahan the new Coláiste, Bruce Susser to kick him up. Agus Shasu Tivasti. Agus an cautions Chris Sin Kimmer Chunachar Agus a Brewer McBennett Golfy Shasta nearly Shaw Agus a Rishal Jira has Janka Coláiste a Kahi should Buntash Winch Aston Shell of Shaw Taku a Mahan Yeri Shaw go O'Brien Moore Agus Shin Kerr has Jahega Agus Conall 40 and Kugu Kyon number Shinder 40 low Coláiste Agus Aru Bura Fashion the Dean McNicholas the Jesnishin as well. Gonna Mainistreach. Agus Neil Bogu gCearr a Hunter McBennett agus é Giri to sin nish. Fad crinnew negative shot and fark. Agus Evreha Buntash ach gCearr has chat ag lá arms beat. Máirtín sin agus Apple sin a feckle suas. O'Rourke Giri goal go gasta leis. Trustee Giri stop a her. Han tossy here. Agus tá mé Janu go mé Mhuire goal Archerby a rahas O'Rourke ri hale an Sean you. Shelvinish, Nigoshin Burn. Cheer the Halarna Parka. Michael O'Neill. Pitching Shane Golin agus Giri Brew Huntossi. Agus luck tanky off the Scoil Mainistreach agus Giri Valu is chap. Hickna Cool. Agus O'Rourke Giri Scalu agus Spásáil dá hían. Kemen a Badger Shay a Jerry Leathcheannais Barry at the shin. Agus the Shigulave Chacker Spásar be Island you. Coláiste were Argel off in counter to win and lash. Agus Kegan Mitchell Brew Huntossi Fagan Chigalor Spásar T-Fella. Miss Fedger off and Prishu go gas the lash. Scoil Mainistreach. Janta go my haku. Her fad Titchimus Jap. Agus in here Shinachan suit. Agus Rahi Coláiste were reached. Trasna go burn. Agus well in Snach Hemorrhage a Googolu. Near Gaelshid, Ach Gulin, and yet Nakaduni Padrick, Scoil Mainistreach. Because Neil Dinning is far, na Kevin McKiernan, Hun Chorus Costanta, Churavaim. Oh, later, it's Countess Jahanish. Agus and Cinn Mhuire, Chunto Mahlesh. Curhas Jahari Stella, Angie Halwood, Zirk and Chin Michael O'Neill. Janta Gafir Wide clearly, and Shella Vacunya. Mhuire reached. Scolor Splash Mhuire. Grenishe gan an ear of the horch. Agus Anish Spas as corner cool. Burn a Brufried, Sean Burn near Curhas Jahega. Agus Burn agus near Shin. Agus Shin Guller 4 healer Stella. Agus na hÉireachtaí seo Gulave Costas up to make Janu. The Coláiste were Agus Simul Galore. Because she Jagan a move, Leathcheannais Lion and St. Kedlia. Dan should go. Agus the rare killer kind of fiosur her in St. Darnell. Agus well, Puncho Wine in St. Leathcheannais first Hyun Jake, Gan Stad in St. Darnell. Like a woman chip, then a Jackerty Yaku was corner clue. Agus Jackerty Foster, Scoil Mainistreach and Shelvshin, a Winchon kick him up, Agus a Horchon Tussie. Fwyn Shaston and Ish.
Janta go fear why Michael O'Neill. Neshigiri, Bruce Sathairn Splash. Here Steve Mead and Stuart. McAtee go Trasna Nish go Mahoney. Coláiste where Nani or Janta Aku. Gan Liggins Joy Bala Heil Free, O'Rourke Giri. Jack the Sathairn. Coláiste Coláiste. Galar Baile actual Oshin Burn. Kill McAtee. Leathcheannais into Hege, Leathcheannais corner Gray, pass into his chat. Go Fergus told. Shinjanta Gamoy Coláiste where on here of Rue Mhuire. Caution into Megan Dyer and Gaji Shaw. O'Rourke is point shoot. Saston pass the Horchamata, Dara hÉireann. Agus Mhuire. Chalk the Mahasa focus in. Gargil Halor, Kaisha Gull, gCearr Ristella O'Rourke. Charlie McGrath, Cushiock their doy. Chanta Gamoy and Shin. Cian Loughlin. Gan Lem Lewis Jahan. Scoil the Mainistreach. Scoil Bruches Chat. Spásanish agus Isareg and Jack O'Mahony. O'Mahony. Kaisha and Jersey Glacko and Ish. Schulta is Jack O'Mahony. Is Chat. Nuggets Harla Trasnan. Chanta Gamoy Hege. Agus Muid Shea woman to Yeganish. Ensign Kedlia. Agus O'Mahony of Ensign Spas. Leathcheannais. Agus Buich as and Fashion. Hanagas Jahega. Agus Vishay Kringalor. Agus Apple the Glacko. Cooley Nidern Fernia Mushinde. Agus Burgess Diaz Core Ormsby. Agus Shinnon Sprigaton. O'Buckley. On Capo and Shin. O'Killam McAtee. Giri and Arja. Agus a Brew Freach. Past Tucky and Mahar Clay. Agus a Giri Car of Alois Chat. Draw fast a gCearr. Now can Scoil the Mainistreach. Ample the Delay Leash. Curtis Jahaku. Agus Conall 14. It's Scoil the Mainistreach. Simple galore. Agus Buckley. Agus Giri Ormsby Isle Lárionad Parka. The Bird 60 is Harrison. Stinjaka Fergus Toll. Agus Toll. Sasta Golan. Kaiho was Jahan. Kega Woodshit and Slew Lárionad Parka. Jagger galore. Ormsby, gCearr, agus Spás Isle. Durndalin, Sean Byrne. Kai Scoil Hagativ Lena. Agus Cousins Bale Badger. Naquilistí Ega, no Gordu. Fulla. Agus Durndalin. Shai Fulla to on. Nung Gieson as Cossel. Somebody Fuller Marshinde. Good Sean Burner of Hívela. Especially similar to Dig the Buckley. The Spickin Amshire Lárionad Parka. Gary Christor Amshire is Capo into Lárionad Parka. Agus Markle Chiga Moyhega. Agus Conall Mainistreach the Gildea Lishin. We should the Kinch Fui. So done should the Stahiga Clehe. Agus he had Argila galore in the Buntash. She had Coláiste where the Lárionad Parka. Gaji Shaw, she did like a Muileann, a Gormsby and Erie Shin. Farnt na Shamraga, Nagas, Giri and Arja. Scoil the Mainistreach Ristella, Sasta, Siasja, Gadon, Nagas, Giri or Coláiste were at Chalk, the Gazeta Fresh Shias. Michael Mhuire. Sasta go Leathcheannais, Janta Gamoy Hege. HÉireann on the Soul. Janta Gamoy Hege on a Ruama. Agus Scoil Tetcham, Gobbleton Shell of a Conall, a Victawak done Shin. They should start the galore, like a Funch Shaw. Spectacle to kill into a Kevin McKernan and Gazeta Giri of Ruama, Rob Bucknismo. Ginger Rash to Glawa, Michael Mhuire, Captain of Fernia, Rash to Christor Ormsby. Simple galore. Meshahian, Sasta, Bruhon Tussie, Gazagiri and Cudges Far Isle, or Killam McAtee. Sasta and Dahir Kuagri Stella, Finn Higgins, Classy up take a shoot, the Spás Oshkul, Shagiri Isle Rash, Nish, Lugo Harter or Cornell and Nish, Girth the Chasinair, Ormsby Hisfui, Musfedre Amshoot, Janta Gamoy, Cahill Burns a gCearr, Apple the Ruddy of Lanu Suas. Scoil the Mainistreach to Giri Brishu, Gagaston, Musfedre, Spás the Lard Baile. Schulta is Jahaku.
ó Dorn Coláiste agus inis de seo go brúiste ag rán O'Hare tí haíonnta ag Masterson an stoppa chur O'Hare pasínta hasiste agus fáilte ráisiéis O'Hare stoppa an sin ús Rourke Chartfridge gan íon Iris Cicéiricha tá ó Rourke Prúfridge éisna bhíon in san áit cart cynneanna sin agus ochrach leis an leithróideáil agus tá gan íon Iris tarní an talamhan sin agus inis Jesh Cruthí agasan da an maialar sin. Well, Coláiste Mhuire hen sin agus iad cionnta ag léimnúas deithaige agus carta buí de bhar fiche an siúd agus cumachta maith agus sin sean héas a hanagus teach mar an dí fola agus tuair sé deis mar sin de ag Charlie McGrath an leithróide neadúas deachan san angach mas féidir fuair sé cool in dhéan na homí níos luúthe a gcóin bhacrúí híon in dhéan Adam Buckley in éirí seo McGrath chuiriste heige agus cool fáite heige agus cool táhachta de Scoil Mainistreach agus muid bumaite sfihanis in san chéile. Caithfear Coláiste Mhuire an sin gur harann siad ó Rourke an talamhan sin agus beidir nachró an fád sin digí nachró sé le deanú sásta agus well mai go leor sin rán ar tuadh seaasú guncar ach an bualón agus é Brúfridge Scoil Mainistreach agus iad Brúfridge arís Macantí ruthíonn de teanta ag a siút rinneonn sé gol agus a pás a thuirt sin lethir seoltas de agus sin curthas de agus thar an trasnán an ainiún buile málaigh teachtas de an scór wuthú an obair fád teanta ag céalann Macantí agus é Brúfridge ach Daniel Carr bhíonna go gCearr agus scór hínta fáteach go siút agus sin tá í ddíire ón clúil a le héit de scór thar a bheith táhachta agus bogann sé Scoil Mainistreach mar sin de cúil hantosaí in san cléthe Sama go leor na Mhuire an seo híos fuoin an seo agus iad ag Conall súil ar dar hÉireann agus Christopher Ormsby agus Scoil Mainistreach gurí stop a chur leis na fechaí Lárionad Park a léimnú Ormsby gurí sin dhéanú agus é tarní siar an sin seolta ag a tí bheile gurí Rory O'Brien a bhealú is teachar cuasaí freagra dí ó Coláiste Mhuire agus sin churthas teach go Conall acu Shellah Aisteríist ag Mhuire an takeíocht de teach den isis ó Green cosisiach ar dóid scéal ag rothú ballachhain na sela seoltas teach aige churthas de ard agus thar an trasnán ó scéal an céad scór fáte aige in san cluiche le cheanna seo agus scór bhí í ar híon agus ar Coláiste Mhuire tíre an clásiaachta teige an rothlú amachchas an gramú hanagus te agus Baile feiceáil in isis an Jiggly McBennett an Cinjo Eiler heola ríist seolta má go lár Baile ach Rory O'Brien agus é údarasach a stíon sin le sin a feicú amachchas a spéir Coláiste Mhuire gurí é a bhóga gasta Lachlan seoltas te leithróid ionta te a tiit sin higgins a go deiread ach fáin sé buntáiste agus teagháil cosise an sin agus négar thug sé gáirtú an sin agus ag tiite tá sé bacha go leor dóid tá sé ag siúil in iad sin gan sealamh sin a fuair sé agus a bhain sé tíonn sin thar a bheith táhachta do Coláiste Mhuire gCearr seo acu agus sinna go mú agus cin first mar sin agus cinál a chutha mú seachcin nó mar sin de in san céile an cin acu luachhuair agus costasach agus me Bennett a rééis eile faoi bhrú agus ní fes méid sé níos céalhar aige tuairt faoi cin geirid tíre go himmel na stúa nuair a Coláiste Mhuire ané spréo má hart fan stúa sin caiise go lár Baile a ríist agus O'Brien mór an ggóil le Lárionad Park O'Brien mór agus Jackar stop a chur leis
Tíoch níl tuirmhar a tí bhealad an farc ó hiú na scór na dip ón seilh sin a lár Baile Ormsby agus tá sé mai go leor an seilh winch ach nuair tá an seilh sin agad hart fan 10-5 agus gan na scór na chúl Scoil na Mainistreach sásta go leor an stoibh Mhuire Rás go lár Baile áitiúil Lachlan agus scéal gurí scíú tíbh tídá a gréine cían Lachlan go leis sin se dús Sathairn deasóg deanta go maiid heige ó sé sin teachtas dead a réir a chéile ní hé agus Conall a mú agus ar fóraí Ógáin chuthair fóraí ag Coláiste uire agus níor chuir sé deathrú agus éad a teach fríd cúil go Lion agus Muileann sacú Dan sé lá ní fis an earlíonn scíal inis ag Leathcheannais me benach faoi bhrú a ríist agus sin seolta is death a ríist eile go lá was Stephen Mhuire an iiri sin a pás íonta trasna na parca agus Paul Keating scíilte leis Scoil na Mainistreach a dí le go maiid leis nifrithe inis ag púlcú tí seo den farc áitiúil na Leathroid an lá an airde an iiri seo ag Bo Green Ormsby a ríist eile Tá roií bránastí an scartú ón tíomhlíne le bheith fáigna faoi agus Jannis sin agus an áid Scoil na Mainistreach a géirí brú machar a Leathroid ach fagann sé sin spás tíomhtí drá fás is deachan sin agus deanta go maiid ag sin burn sin leite go maiid heige magrá tíomhtí dá magrá ar an tíanis Green a leanún siúd garbí istí Dinne na Geordie istí Rinsalína Land tosaí caiise seachta má go Conall Laverty drum an trí a ríist a lár Baile sásta sealamh a Conall inis agus fergus tó gus nóir thar simul faúda an ainiún rialtha a dheásaithe agus mar sin de leis mar bheith Sean Steele agus an G Halwún sin agus cosins deanta ag Michael Mhuire teachta má an iiri sin an ceflinn idir é híana agus a Rourke Einta hen san Cluiche seo agus an réiteoir a géirí agus ásta é chaithú an airde ach bí a chaint ar imreoir teachta má an tosaí agus súlar an Leathroid Michael Mhuire an iiri sin captain na Frinne Ormsby mór teanta go maiid heige agus é gúsis ládracht seige agus a géirí sin í anú ríist na teachta má na Coile go Tráchtaire agus é abalda iad a rúgóir hiúil Masterson Drá fás a go dearú go leor imreoirí siarann sin le takeíocht a thabhairt Tá tucha le Coláiste uair a breisiú níos ciste deanna sé an defar dóibh siúd an áit ligan de Scoil na Mainistreach titim is teap Bertistí a géirí sin í anú leis sin spás as chóir agus an imirt gasta go leor bar é ceimena gan éon áras an sin Géalan McEntee Prába simmer na núsúid go héfachta chun nuaí a bhógu gasta trú sin fága an tosaí Gréineann sin a ríist eile seilh a Conall agus rás go McEntee a lár parca Simú go leor den iad a himreoirí is táhachtaí de Scoil na Mainistreach a gcóin bhagruí Daniel McKiernan agus é har a bheith ciúin gotí seo ó Rourke scíú sír Mhuire a leanúint a hanáitear a farc trasna go Michael O'Neill far eile ó Drummondtí atá ar an seo seannach ar láidir ón club sin ar Scoil na Mainistreach am líana á sin burn Drummondtí fós a léthir seoltas deis fanne cuaach an G Halwún tíon sin ag Coláiste uaire nuair a bhí sé dhí na láha sin agus an G Halwún sin har a bheith táhachta na chur stop leis an Cluiche chun tosaí agus bommid sé nó mar sin le gáil ó hiú cursaí ama an seo in Muileann Abba agus é cartham go leor an ainiún Scoil na Mainistreach bheith an tosaí i híana trí go chur a chulín Coláiste uair an nuachtar go mór ó hiú seilh de Scoil na Mainistreach ríist eile sásta síos iad a bhú an tosaí agus sin ifrithe chur hart de sin éisiú cían Lachlan pasíonnta steach ó Lachlan Higgins a géirí scíú leis Higgins arás go Mhuire chutha iste agus chutha hart trasna ag Stephen Mhuire
Darla Coolín fáte aige in san cluiche Leathcheannais seo agus mar sin de fágan sé na bhfuil Coolín amháin idir na fearne agus Mhuire sin chun táhachtach bogadh na léthróide isteach go lína lean tosaí ar rinne defer agus well simú go leor McBennett inis agus well thugú rá gortaithe dearthú daoine eile bhfuil siad géirí thróirithe a thuirt an Coláiste ó hiú dói nachhfuil géirí leis an ceice maithan seo agus cin sé géirí rudí agrú ar a farc an seo Imrí crinne le ciile lár Baile agus beidir an spáis ágail me cearnam duineach go siúrta tané bogu is teach mar híomh na leibh a clé an seo agus tá mé deanú mas féidir láfa crinne le ciile an sin agus spáis ágail ar na tíomhanna donna le héid me cearnan éis an beidir mar spric don cicama well simú go leor nachhfuil McBennett abalta leanú teráid agus mar sin de tag an Brodie McGreevy is teach an áid siúd agus sin buile agus far eile ó Drummondtí gortaí agus a gimachta maith ó chuirsaí inis ná brú ar Brodie McGreevy é teachtas teach mar annadaí inis is béle fat gail an jig le fios agus a jig le cicamás go fiosú inis géirí breisiú inis go gasta agus ré a thuirt do McGreevy Cluiche go leor aige chun sábhailte a feicúd an céad chun aige siúd agus an sealamh a chunne ar ais go Conall Lafferty agus éidir géirí chunne lehan inis se go Michael O'Neill faoi bhrú agus scíthalaigh deanú aníireacht an sin healú a Conall agus sin animairt teachta má leis a léthráid á sin burn ar ais go O'Neill go leor spáisistí a lár Baile é teach fríd O'Rourke an spricarí hanama agus McKernan an éire sin is teach an néir Nick ard sunk sa grimman sin agus an réiteoir ag tuairt an ciniú sin le Scoil na Mainistreach agus gCearr massa first is teach acu siúd agus well Sarú is cosú an fahan sin gur tugu an gCearr sin is teach agus tír a héad trúr nachró an tosaí ag Coláiste an fa go an gCearr sin brunta inis ar Scoil na Mainistreach agus a O'Rourke inis ag rinne an dé seo ghlacu tíomh muid an stua O'Rourke a bhí mar lécht a hermathe Leathcheannais corn bheith dá creidte ar an ihe sin agus mála gcéarna san cluiche cóscóir náide cua go fuair sé ar an lá sin agus náide sé fásta in san Leathcheannais ar a hana siad amach is fearr ar an lá captain na fearne mar sin de an éir seo churthas teach aige agus an éir sin crinn agus thar a trasnán agus fuinte fáte ag díire O'Rourke díire agus nadog séide ag an réiteoir an sin scór hínta a ail choníad a chuiriste hiag na siomra féistis agus iad a bhrú chúil go lean chun tosaí an sin Jimar O'Rourke captain na fearne agus ag réanú an deis sin a ghlacu óna lá a tíomh muid an stúm agus well muid is teach an am cúteamh gortaithe an sin agus mar sin de bontáiste ag Scoil na Mainistreach agus iad a goiste hiag na siomra féistis an seo an Muileann abba hína cuaig mar sin de ag Scoil na Mainistreach cuaig Coolín mar sin ag Coláiste Mhuire go leor a teanú agus trotha mar sin a be muid arás in dhé sos leis an darna leat. Básan is lár Baile O'Rourke agus sealamh aige ag teanúir an cedóg sin seolta is teach agus O'Rourke leis an céad scór in san cluiche Leathcheannais básan is do Mhuire cosíocht ar dóid agus iireach dínta taí is deach agus an céad scór fáte in sin ag Stephen McGuire scór bhí eile agus deis sin is ag Finn Higgins Goldfried first go leor aige seolta is teach agus thar a trasnán ag ifir a ceirte Mahanaí cai sé an deis ghlacu inis seolta is teach ag teach ó Mahanaí is teach agus thar a trasnán deanta go mhaith aige
agus Buckley in here seo. McGrath. Oh, Curtis Hega agus cool fáte Hega. Ruhíonn de chanta Hega shoot. Rinne si go agus a pass a hort sin lehir Schultas ja agus sin Curtis ja agus Haran Trasnán an ainion Baile ma. Oh, Cosheachtar dói scéhal ag rothú ballahhain na sela Schultas ja Hega. Curtis ja Ard agus Haran Trasnán ó scéhal an Higgins a géirí scéalú leis Higgins arás go Mhuire Curtis ja agus Curtha Haran Trasnán ag Stephen Mhuire.
Diarmid O'Rourke captain na Fernie John Baile Seged Trasna and Shaw. He is fwying in some works at Tráchtaire Éireann a fuair and da Fuinche Jarna in some Cluiche sa chéad leachan sin a chur iad rubba an tosaí is éigen cool excarún sin na Fernie mar sin de galore seansanna ag a Coláiste wara in san chéad ach na mar sin de chuthar fóríl agus in galore shelf agus in ach an kick pinose sin agus in anga bhaite an sin ag Charlie McGrath ar an differ don score an seo agus simú galore na Jackratí a bhí ag Scoil an Mainistreach ó hiú kick amá de in San Chéad a Ógáin teanta agus Búrin na Gríomhaí éis an takeíoste an áit James McBennett agus a bheits ag toisig bhístin Sathairn leap Christopher Moore Ormsby fáite aige caiilte aige agus Célan McAtee ag teachta má buntáiste agus an seile fáite Jackar éilúin sin agus Roy O'Brien a chur stop leis agus an tacta a bhí ag Coláiste wara a bhí simú galore in San Chéad ná gur thur siad Michael Mhuire ar Diarmid O'Rourke agus a géirí stop a chur leis na hirirtí segasan ag teacht chun tosaí agus béle feadh gail an airlíonn casan is sin san darna leat O'Rourke agus an seile bheige a Lárionad Parka Gordú a chur as de Christopher Ormsby in sin ach é aráist ar a bhainaí réiste agus abalta Leathcheannais rai Célan McAtee mar a ggéarna tá an job ag Fergus tóil deanta in San Chéad agus é géirí stop a chur leis an cic amá teacht ó Coláiste wara go Lár Parka agus é teanú obair na gapal is tíon sin obair chrúí ar náid far eile ó Romantí agus sealamhan is seacu trastan daithir a cua agus teachta rás go Lár Baile ríist Célan McAtee é híon agus Ormsby tuairt air a chéile agus á sin burna isis Ornish splash is tí a score na chuiléis rud a teanta Scoil na Mainistreach ná an splash na ascailt leis de gurí ní smó in san darna leat mas féidir McAtee a bhrú an tosaí agus scíú a ríist le O'Rourke teacht agus gurí an seile bhail Mhuire a leanúin se hanátear a farc trasna ríist go McAtee ó Crush Glenain gurí brú isteach Cian Loughlin Jenna Gamoy agus cai Scoil na Mainistreach teacht a ríist gurí Baile hela amsú dar a hÉireann in isis ó saoil a gundí an dún an sé críomh idirmhena lena club é híon duine Ógáin ón club agus mar a ggéarna le Daniel McKernan Bertewin críomh idirmhenach spáis in isis agus galore spáis in isis ag Michael O'Neill a gcónaí sásta brú an tosaí nuair a deis aige fé sáilte leis an léithróid in isis ag tús an darna leatha an teachtarach Charlie McGrath a fuair an cic pinose sin níos luithe cool a fuair sé ar náid in iad na chomaí in san Cluiche Leathcheannais gáin bheicrúí agus ríist eile nó cic pinose in san Cluiche sin fásta Sheriff Conall is acu agus gur spric a amsú hÉireann a ríist Sheriff mar a bhí really in san Chéad agus Coláiste wara ar nonsaí hí buachailí na Mainistreach is teach agus gurí a bhela is teach agus ag tús an darna leatha an Cluiche a bheith na bhór mar a chéan ar ríist eile spáis in isis agus deis ag hÉireann a ráis go O'Rourke agus blion dóchréiste agasan mar léich na himrathe a gCearr cóin bheicrúí dóchréiste agus a Cluiche bhaine sin ní cholín fáite aige agus an Cluiche aige in san Cluiche Leathcheannais sin iad na homaí fásta gur spáis amsústí agus deanta go fíormhaid ag Charlie McGrath go gcónaí mar ó bhfuil deis céad fan géad scóla an teachta maith a ríist go dtí an Lár Fergus tóil agus é bugaí go gastácha go dtí an tíomh Jack go maithnaí in isis arás go McAtee á láha gastain sin galanta Carr á seolta is teach agus thar trasna ag Daniel Carr an scóran sin ag Scoil na Mainistreach bhí siad thar bheith fáignach an sin ag teacht fríd sin agus sealamh Conall acu agus é ibrí is teach go dtí an lean tosaí sin Daniel Carr
agus sinna chur hÁireann Trasna ag a siúd. Agus de réir chéile I gáscailt barna níos mó. Coláiste Mhuire a caiis féint a chuir má leis. Bucky Trasna na parca na seancu. Check a Conall clearly arás. Go Gian Lár. Ruair into Janta Huntossi. Cosíocht ar dóid sin. With Bo Green. Agus takeíocht í. Agus has to go arás go Mhuire. Agus Cian Loughlin on. Agus Green arís. Loughlin. Ag rothú hart sin a glúbú hart agus a géirí deis a hort stá. Mhuire grúas teach. Mhuire ar cedóg. Agus sin curthas teach. Ag buntáiste fáite aige. Agus é teachtas teach málar. Agus seo bíonanta deanta hiag Mhuire an sin brúas teach agus a scíú leis an íireach sin. Agus an ainiú nach in mar sin ar fórílinn san céad leat. Mhuire ag brúas teach an íireach sin agus cé go bhfuil job le teanamh aige agus é glanú an stiamar roic a hanáid. Tá sé tógáil ceisne ar a tíomheile. Rud is sa fásta. Sin gur roic a thug gortú agus é gurí bloch eile churas teach an íireach sin. Agus sin áú burh an sin do Dan Gordon agus Kevin McKernan. Agus gortú láha tá churastá. Sé ghlaci sé níos mó na sin chun stop a chur leis. Agus é mar cheanara agus mór sppragu a rihan do Scoil na Mainistreach. Idir an dálinn. Sin seolta is teach agus críochnithe hÁireann Trasna. Agus scór táhaachta do Coláiste Mhuire agus críochnithe ag Stephen Mhuire. Agus Mhuire a fu péire in san céad leat. Agus Conall a fáite aige an sin. Agus ríist eile iad ag tuairt freigra céiltíar a tharáist do Scoil na Mainistreach. Agus go leor an cúlbaire. Agus asta an tuaire sinna anú. Agus rudí a bhfuilú. Agus tá méid deanna grú teis ag Scoil na Mainistreach is tíos na seomar festis rudí a hacrú go bhíú ceic a máide. Agus net iad a géirí in teach le chéile in san lár agus breisiú. Agus réanna a thuirt chun siimplí deanta buinte acu be sé buachta sin. Coláiste Mhuire ag brú suas in is ar Conall Laverty agus G Halwu. Fáin Scoil na Mainistreach an chiniú an sin. Agus macatí a géirí éhfu go gasta. Agus galóir is dói he play deanta na seomar festis an dói is fearr. Na na spáisin a cruthú an kick him up. Told deanta go mhaith. Pás tíbas tí. Agus fáite ráist aige. Chun céige ná Sathairn tuga an sin. Agus Crystal Wormsby sásta sin a fiú suas. É géirí tionachar níos mó a bheith aige ar cuasaí. Tugann sé builléan san aghaidh sin. A gabhalt a brú Huntossi. Agus Mhuire tuairt faoi ar imime an stúil. Sin curthas teach aige hÁireann Trasna. Agus deachhainte fáite ag Stephen Mhuire. Agus é crídí an Conall. Agus sin curthas teach. Agus an scóir an sin. Sin de fagann sé barna de chulín amháin idir na feirne. Agus is léir takeíocht na gaoithe a gáil le Coláiste Mhuire. Anis in san darna leat. Iad a gabhar go síon an sin. Cai sé bheith cuair amach. Nach bhfuil sin róláidir golas teach go gramú an sin. Scoil na Mainistreach. Agus a géirí é bhainte ráist agus lábhar a talú an sin. Agus an opair teanta an sin ag Coláiste Mhuire a chur brú ar Scoil na Mainistreach teachta má leis. Agus ní fistan sin mar a bheas in sin san darna leat. Agus Jackar who é eile má. Mhuire ná agus an scóir an sin den dafuinte dearna a fuair sé. Cúcinn fáite aige. Ach an íireach seo ón tíomheile an farc. Tá go bheith thar a bheith dúchlanna. Agus scítheala tuairt faoi. Here sin seoltas teach agus a go amach ar fórthaí. Agus tá sé de scíú lá do réir chéile. Agus ní héim go bhfuil aspa muine an acu tuairt faoin na scórna. Well sin an scíal a bhí an ar ná. Ag Leathcheannais agus iad ag tuairt faoin dúchlann sin in Ian Maris College. Agus dá chréiste scóra siad a 3-2 in san Leathcheannais sin in san darna leat den Cluiche. Ard brú ar a chuic amach ar éis agus brú ar Magrivi.
Fáilte go fearmhaith an iarraidh sin go machantí. Agus sin an spricas dóithe na tá sé gurí amsú rihan ama idir a híana agus fergus tól. Agus tagan hÉireann an tosaí inis. Machantí Janta go mhaith, Ormsby lá gCearr agus chun fáilsa galóir. Agus ligan siad a machantí brú an tosaí ríist. Shellavig, Scoil na Mainistreach, Seoltas Jack McGrath. Green ag teach trasna sin agus Angie Halbú Janta aige. An sin a chur amach de daithir a cuaig. Ok, go raibh an céad le is dóithe mal galóir. Ó hí strúd na himmethe de PSC. Tá seo rubbach níos ceiste inis san darna le. Agus ní na cíanú. Tuigeann siad codéite ar fáilig Jearúin le. Áite Leathcheannais, Cornaí Ógáin. Agus simul galóir Coláiste fáilte. Ag tralí hana fian níos luithe in san lá imriú an Cluiche Leathcheannais eile sin. Mar siad sin iad san ag fearras teap agus gurí fáil amach céimh san ina gló. Ceithre híon déag go fuairsiid in Éireann. Cais lena Mhuire a híana cuaig déag in san Cluiche Leathcheannais eile. Iad láide galóir. Idir an dálan Scoil na Mainistreach. Agus chus láide ar chur leis níir sin agus go amach agus ar fóraí ó chus Daniel McKernan. McKernan a bhí ar dóin iad nachadúní pádraig ag Leathcheannais cóin bacrúí. Agus go dtíire idir a híon agus machantí agus a ruach a sprág. Scoil na Mainistreach. An ggóil agus capú in sin ó hÉireann na Lárionad Park a caiite aige Robbailte go mhaith sin ag Coláiste Mhuire. Agus ruúthar aonanta Janta chun tosaí an sin ag Balónaí. Shellah Conall Canard ar Ashton one hash gent tan toiche gCearr chuil na gúil. Níl sé dí an iarraidh sin takeíocht deach. Iarraidh deile agus scór fuinse. Scór gan deile fáilte an sin ag Coláiste Mhuire. Chun iad a bhócú chuilín amháin chun tosaí inis in san darna le. Ach an obair ar fad ar rinn Michael Maloney ag teach chun tosaí a rinn an differ ar fad. Agus an Cluiche sin a rinn sé an ruúthar chun tosaí leis an spás a chrúthú. Den céadú go bhistú inis in san Cluiche Leathcheannais seo. Tá Coláiste Mhuire inné gol chun tosaí ar Scoil na Mainistreach. Sásta rudí a bhfuilú inis Cian Loughlin a Lárionad Park. Cain na Canary inis de Scoil na Mainistreach. Seasamh an RG agus teach chun tosaí. Loughlin Janta go mhaith aige ón dún. Shellah Conall go mhaith ag Michael Mhuire. Green a hanagus teach mar onadí agus a gimmert ar dóid Loughlin. Sás ba chumarsáide ar a bhirtin sin a fáilte ar Aiste Ormsby Jearúin le. In é riar be ceart á gol chun tosaí níos luúthe sin ar bhíon spás an dó. Na Mainistreach a géirí breise go gasta. McGrath níos duimhne inis agus a géirí rudí arachta an mas féidir. Agus a réir céile beidir rudí a gascail suasta ar réir céile in san Cluiche Leathcheannais inis. Janta go mhaith sin ag Balónaí an Cluiche do bhfuilú agus a maithanaí a géirí go leis ach fáilte ar Aiste go Jearú ag Jack ó maithanaí Baile Ógáin. Shellah Conall go mhaith ag hÉireann ar Aiste go Lár Baile áitiúil fergus tól. Tól a gcónaí sásta é híon a bhrú chun tosaí agus a ruach a thuirteiste go cuasaí. Cian Loughlin a géirí stop a chuir leis a ruach leis an éire sin. Ainta an ragra hanagan sin ó a ruach. An ainiún an éire teachtaiste ó Mhuire chun stop a chuir leis an scóir sin chun iad a chorthú múin seo. Agus a ruach a ríiste eile ag brú cuasaí chun tosaí. Coláiste Mhuire abalta ní cic amach Náil agus Buckley Janta go mhaith aige an sin é brú amach agus Green a ríiste eile agus anna seannach ar chuasaí Bo Green Farney Vloman. Iad sásta Shellah a chuinnear an isis in san tríú chud an farc an isis. Cian Loughlin Stíl Ár Bair Michael Mhuire géirí é amsú. Ok, Seoltas teach ríiste eile iarracht ó Keating agus an iarracht sin ar gol a clé agus ar fóraí. Agus léir go bhfuil an gcóí níos láidre an isis agus an takeíocht sin ó Coláiste Mhuire inis in san darna le. Agus iad cothrum an isis híana seacht go deich gúilín.
Léa ail. Dun kick him up. Coláiste go larger agus go Lárionad Parka agus capuíta an sinna hÉireann an takeíocht don ó Rourke. Brúte se go gasta aige. Agus a gCearr sin ran O'Hare amsú O'Hare ciblann sinnta idir a híana agus Donahue. O'Hare agus cos cartha leis gan McKernan. McKernan abla sin a feicú suas a cosíocht díontach. Agus an isis McAtee frídin lár. Cílan McAtee gCearr scialú leis ar an kitach bloc a líonta deantar ar siúd. Agus Coláiste agus Paul Keating as tíon sin. Agus an sin tí haú aonta táhachta deanta ag fear na Seamburga ag Paul Keating. Gan mal ach an réiteoir ag ligeans na chuirsaí. Agus Díara an cluiche ó bhhad níos taitna bhí inis min san darna leat. Agus rudaí ar an lína inis don dá Scoil. Agus é rubbach ní Scoil sé rístelle. Díara ar deirtu sin. Cian Loughlin sásta rudaí a bhfuilú. Agus takeíocht a lórag. Tá teirfah acu an tíobh sin den farc. De réir céile in san darna leat. Maloney. Íontach inis a rístelle ag brúthán tosaí. Mhuire. Agus Mhuire ag teach is teap agus seireamh níos mó ag inis. Aonta deanta go fíormhaid ag a brúfríd captain na Ferne agus Golhan Talamh agus ní chréid sin Diarmuid O'Rourke. Catuige go dana an ciniú sin is teap. Ach an brú a chur Michael Mhuire agus é ag brúthán tosaí ar an differ. O'Rourke leis an lábh is teach an iarí sin. Agus Mhuire ha goltha go talú. Agus cruúhann sé de seala. Tá Maloney a bhí me go rá ach ní Maloney atá seo ghlacu. Immert aonta chluiste an sin ó Coláiste Mhuire an an spáis sin oscail suas agus a tógáil go leor ceisne ar Scoil na Mainistreach. Iirt an isis tíomh muoidin stú seolta is teach. Agus níor sin Crenn níorach ja foinse eile curtha is teach an scór an sin agus scéthal an iarí sin. Agus scór Harvey tábhachta dóibh rístelle. Náide dóigh fáte acu agus scéthal an iarí sin. An scór mar sin de. Kick him aonta an sin ó fear agus tóil an cion sin a winch. Ach líocht an Scoil ag gCearr an airde an sin a winch. Agus ag scialú le McGrath. Pasíonnta ó McGrath. An isis Scoil na Mainistreach de teach frídin lár. Iirechtú Jack O'Mahony. Curthas Jack O'Mahony. Agus thar an trasná ag Jack O'Mahony. Fragrar ar dóigh ó O'Mahony agus é brúfríd. Ach Caiimiid go leráis go fergus tóil a Lárionad Parka agus an capú sin a rinn sé hían. Ón kick him up. An ggóháil sin deanta ag O'Hare. Capú into a rístelle ag hÉireann an sin. De réir a chéile tá sé go dahí ar O'Brien agus Ormsby a Lárionad Parka agus hÉireann don chuide smó. Agus é teanú job fíormhaith istí an sin. McAtee a ríist idir é hían agus hÉireann. An ciblann se Lárionad Parka ar dóigh ar fad. McAtee gCearr chutas fór eile ar Ormsby. Deanta go maion seileamh a Conall. Céile mór McAtee leis sin éireacht sáhailte ag a chuilbaire. Anna sáhil an sin ó Buckley an sin. Díire ag cosa céile McAtee agus é ag brúfríd. Hí mé go rómuid go cúla eile an sin agus an darnacún do Scoil na Mainistreach ach sáhil dá chréis do mhaid deanta ag fear na Seamburga ar an Buckley. Agus faoin seasta in isis ag ben Sheeran an seileamh Conall agus Conall go mhaid. Agus deanta go fíormhaid rístelle ag Maloney. Anna Scoil ag Maloney ar fáile rístelle. Ag feimnú go héanta hartfa Lárionad Parka seolta isteach aige ach níl a Conall Laverty sa bhála cai sé díile le seo faoi gá. Deanta go mhaid agus O'Rourke an le takeíocht a thabhairt. McAtee spray him up go Michael O'Neill níos agus an spás a goscail suas agus an teirmh sin ag McGrath. An bhuithe an scíochan agus rístelle O'Mahony teach is teach. Stoppy ach takeíocht don agus cai sé gol siar ríis go Lárionad Parka. Actual toll agus fásta actual áisín burn. Toll mar sin de agus sásta gáil rístelle ag an scíochan céarna. Tá Lína Jerry pelódaithe acu le himróí agus gCearr an spás aisce hart fan slua. Jack O'Mahony a ríist.
Arás go Rourke. Is go Mhuire follow Maithe go daithe cuaig agus an spáisian. Ógáin agus iad gur Bruce Jahan cosíochttar dói ó Michael O'Neill. McKernan mór, McKernan chunta was ja. Is there an kid dog? Is it Bruce Freed? Actually how we ain't Janta and Cinn hock Arás. Agus fá Janta, well Cinn master bug and Cinn. Mhuire agus he Coláiste go row and G Halwush and Janta. Gan Rachel Ra, go Dorn Ladger, Jack Tráchtaire and Cinn. Agus Masita, Jeshella. Ig Jim Rourke. He had a call from Mairtín. Agus Buhali, Scoil na Mainistreach. Well, Bishop Kuhn, agus a giri Jesha Horch go Rourke. Agus a han Jesha Horch do Joel her Harn Trastam as Fedger. Three Colleen Fatchag at the G-Show in St. Leathcheannais. Rourke Mashinda. Curhasja. Sinna go má agus ar 4-8 agus ní fis an égar chodí na drumí agus lucht takeíochta Coláiste chorástá Beidéisna eile aige gan Ian Iris in St. Leathcheannais seo Coláiste Masterson Fuihrú Rad Eberdin Sky ar a tíbhile an farcan isisiú Daniel Cargill stop a chur leis sin obair íonta Janta ag Scoil na Mainistreach an stop a chur le Coláiste teachtamá Carr agus Ganas ar níor sin an stop a chur agus him galore is should get go leis go gasta Sásta Tráchtaire agus iireach deile thuirt de hÉireann agus can dinne bí rim an na carnaga an troirnis tugaí do chéile macatí bogu is teach an Baile sin agus na hÉireachtaí sin ón talú na Leathcheannais corn fa cruí rinne differ go Daniel hÉireann ceann seo fada galore ar an tíbhile an stúa agus ón talú a rísteile Ceiste bheith an rud na cosa aige seolta is teach búilte go fíorhhaid aige tiitin sé go híseil caithí Coláiste díleid leis agus sin Janta go maiid acu Ormsby gurí teachtamá leis Conall hart fan Muileann ach fear mór cosa leis Cai sé Gullerai O'Brien a Janta go maiid ach Kevlin sianta buinte go fíorhhaid Cathal Burns agus Burns ag teachtamá leis an chuidir fearn san cion sin fear Coilianach agus Giri O'Rourke a skíú éis eile O'Rourke faidir ásteige O'Rourke fríte lár ar takeiste O'Rourke a leistar chuú galandaigh Jimmy O'Rourke ag teach fríte lár agus an ceilú sin tiite go maithe anna chuúlaigh Jimmy O'Rourke ag teach fríte sin rud amháinar in sin aige an cúil sin a chur a ceáil agus sin Janta go fíorhhaid ag fear drumantí Well, Jimmy O'Rourke and Cinn agus buaite is ja in san neanga heige agus ní fis an cion cinneanna agus scór har a bheith cinneanna hin san Leathcheannais seo Ormsby Janta go maiid aige teachtamá leis agus an cluiche seo ag glúscú an non is an áil inis in san darna lea har a bheith taisna bheith mar sin de dó hácht inis ag Scoil na Mainistreach chuailín déag ag Coláiste Shoulder rash go him on the stúa acu is teach gláir ríist Mhuire atá abalta na scór námsú Mhuire ar kid dog skiller dói chuthas teach go Maloney plúta le Mhuire is gáil an talamh agus iad gur stopí an sin agus sásta Tráchtaire Maloney is tíon sin a cosíochttar dói an sin ó Mhuire chun scíú leis is tíon sin chur a Harn Trasnan náidir trídeag mar sin de ag Coláiste agus iad ag trid agus a gurí Tráchtaire an a scór an sin Harn Trasnan ag gCearr ag Mhuire Simba galore inis agus Colleen amháin adra inis Coláiste ag Bruce ar a kick amach rísteile agus tar bheile sin
an Ógáin sin ar a tíbhheile den farc ag Scoil Mainistreach. Agus iad go léam nuas te ar a hanna le leithráid agus líntse. Ínta tanna idir na firne an seo, corpar an lína ag an Sathairn. Iad a glúiseach go seo i frís Lárionad Park go Michael O'Neill inis, O'Neill súla donna chuil ag stoppu pás tugaí inis te hÉireann ar an citág agus an scóir sin ó hÉireann agus ag rathlú hartan sin ag teachta maithún fóca sin an scóir fáilte ag deireadh go glúiseach contosaí ar an Michael O'Neill ar an defer fad. Coláiste gur sin céad scóir ag hÉireann inis into Leathcheannais seo. Seolta Mhuire go Lárionad Park O'Brien an spric. Teanta go maiid ag go roir teacht agus na grábhaga feicú súsan sin. Agus gee hallú agus ionta léite go fíorhhaid ag Mhuire sungsta grim. Mar frontan a sugad ag teag fríd agus roiid a dear réiteoir sin ceann crí. Ar a Mhuire mór ach an leo an sin ar a léithróid agus a roiir ag fannach there an ciblann siad ar a bheirt seo ar dóid ar fad. Cosíocht ar dóid ag O'Mahony faoi bhrú caiilte aige. Maloney sílim ar in an gadaíocht an sin ar a tíbhheile den farc. Fuinte inis idir na firne. Leis na rialathe agus na scórna nua caiar nach bhfuil ag scór amháin adrathú mar sin de Ormsby brúhan tosaí teanta go maiid an sealamh a Conall an ainiún brúach teachtas te. Sásta go leráist. Agus an féidir le Mhuire Scoil. Nóna le hichte Maloney teacht an tosaí ag scór an amsú i gCearr bhga go gasta agus Green an spric in San Lárionad. Ceann mór fad de tíomh muid an suas seolta is te an éar sin carthas te agus dóchar de an Trástan ó Scoil. Agus an céalú sin tinta go maiid aige. Carthram mar sin an seo an Muileann agus an éar sin Jay Medder ar an tíbhheile dún stúa. Agus rud amháin ar sin ag Scoil agus an sealamh sin fáilte aige ná bang thar an Trástan agus sin a rinneú. Agus an Green ag scalú an nuas ar an seo anis. Agus an chasig teachtas teat a réir céile. Ach an chanister a farca mar an seo O'Brien mór agus na spágaí mór a Lárionad Park Rourke agus tomús deathar. Teanta go maiid aige an teag leir scílar leis an léithróid is féidir. Burns a gCearr teachta má brú dámanta air. Imreoidh Coláiste Mhuire gimpí Robarach cos cemann a tócaí. An réiteoir scílar a cursaí an seo. Sin Emerson Skyhouse Scoil na Mainistreach teachta má agus bhóga go dtí an tíbhheile den farc. Tól agus a gCearr bógúir a rísteile. Simúla inis. Cé bheas mar léach cé a thuchas an tosaí agus scór eile amsú. Mainistreach go Baile. Céal magatí omlan siar ar a tíbhheile den farc agus inis an sealamh sin fáilte aige. Simúl golóir níoreachta bhí aige níos luaithe. Leathcheannais fáinne chúl an cúl Baile ag teanna go maiid. An bheici muid Beidir an breise an seo in Muileann Macantí gCearr an Leathcheannais Scoil ar dóil Macantí an sealamh eile Mainistreach. Is teag go Baile anis car seolta teag a linne gáin carthas te thar an Trástan léad a bhóg go cúlíad amháin an tosaí Daniel Carr ach an ruthíonnta deanta ag Killan Macantí an sin a rinne an defer ar fad. Agus mar sin de bonthaiste ag Scoil na Mainistreach agus sealamh ríthhabhacht inis. gCearr O'Brien amsú léite go fíorhhaid ag sin Burn na gCearr éhrú inis go McKernan an dhéim múscailt is deithe go Cluiche inis. O'Mahony agus sásta go leráis go Baile. Tól agus Simúl golóir Killan Macantí agus sásta fannachtar an scíhan seo agus sin brúas te agus fágann sin spáasta fergus tól agus an sealamh inis ag Daniel Carr arás ag Burn go bhfuil mar tíanta idir ar bheirt acu chun an sealamh a Conall caiise bheith cuaramá leis
Oberton Scoil Glachan sé neart foiintí mar sin de Coláiste Mhuire ag gur intí halhile ráist a pasíanta chuthaiste ag O'Neill rothú ar dóid ag O'Neill agus seoltas tagan sé an Coláiste a go fáil ag Scoil Mainistreach ó thir a ráis go car ag tiontu níor sin chuthaiste tutí sé an cúbar ag teachtamán Jesh Berger fáinne scór out a Scoil Mainistreach má grag gur Ógáin ach Mhuire ag teanú obair ar dóid han éagra Jim Sheason sin caiise bheith curama gan fallahort agus an réiteoir ag a ddéirú rá gur chun céige tá an. An scór tugamsa an seo Scoil Mainistreach Cúlín amháin hon tosaí agus an léthróid le caiithú an airde ag an réiteoir Churthas deaige Ormsby capú íonta han sin dégurí an airde han sin a winch caiise teach caiise go fáinne scór eile agus scór eile a lorach a Scoil Mainistreach obair íonta deanta ag car léim nuas Sathairn trúr is tí hartar agus Donnahu plúachta han sin Coláiste Mhuire a rís eile Janta go maiid hin sin ran ó thir han sin a winch ráist ach go tomús tehan sin a rís teile Diarmaid O'Rourke a caiithú ahan rud is tehanis in san chluile ceanna seo Céalann Macantí faoi bhrú Coláiste Mhuire gur stoppa chuir leis roiad a rís a dear réiteoir dá chuig mar sinnde ag Scoil Mainistreach náide chuig déag ag Coláiste Mhuire agus well simil galóir gohfuil cíal canithe ar a farc ag Michael Mhuire agus éisnarál na rudaí a hocrú na himróide gur a farc a Daniela Harter a Cailú Stúm Sacusin a captain na Feirne agus é sismuide agus a gurí go mé imirt céalmhar agus sacrithe eile ag Coláiste Mhuire an éige dé glofa scíhall a sciúirí teile ach Mhuire a tag Tráchtaire Mhuire an íireach sin tagí isteach caiin cúbair macríomhí díla leis faoi bhrú gurí brú amá leis cinniú a réiteoir a Harbheith simul an seo gCearr isteach an réiteoir ar rá gur chur macríomhí an chhlagan sios a gurí brú amá han sin agus gur cosantóirí Coláiste Mhuire ag seasamh an ód gan fála anúir agus cinniú Harbheith dramatúil agus táhaachta an seo ach tá sé le críochnú idir an dálinn agus an job go fáil le deanú ag Coláiste Mhuire han iad a chothm a rís teile Janta chothm a rís teile a Muileann agus céist a bheits ar na beola gahandanne ca bheith dám cúteamh gortathe a bheits le himmartin seo a Muileann a le héit de darna leathan seo i Muile Clia Tá lí ag fannach in san cluiche ceannis agus ag fearra is deat ag Johnú cé bheits an Scoil Mainistreach nó Coláiste Mhuire Gríomhí Golamá go lár na páirce cothram mar sinnde agus well fanní muid mar sinnde an réiteoir agus é rá nachrú íonam cúteamh gortaithe ag túsan darna leatha well is déirnach bhfuil Dan Gordon Sastor Horbí faúda sin ag gáil trasna agus é gurí focail a bheith aige leis a réiteoir an sin is dóthaigh gur híonn sin gur níos mó hamil le himirt agus well níl sa go an fiú lóir leis a réiteoir go fuinte Seán Gallagher agus éisinn a rís teile ag glóir leis a réiteoir mar sin de béimiid ag fannach an seo a Muileann agus níl áte bí níos fearr le bhéh nuair tá gríanach scalú an nus agus na Feirne ag tuairt faoi agus iad gáilisteach na seomra féistis na Mhuire ag teach le céile in sin ach an breise a bheits an seo a Muileann náide chuig déag náide sé déag go leis ag Coláiste Mhuire na dáid deid ag Scoil Mainistreach béimiid arás inné an bhriise seo le hambreise. Extra time, is there? I think so, yeah.
Higna siomra feis, tis co-score a dó jai. Nája síon jig, nája a sé jig ag a da an agus an darna lea dói fad an seo. Agus na fernianis, teachtamá, agus a giri áitúint in san Cluiche canis anis agus well, mas é gur féidir leis na tréimh sí an breise bheith irdil cumáid is a bhí an darna lea. Bémuid ag dúil na festa pelle agus sár chasma is ón da an agus iad ag tuairthaíar na chéile an seo in Muileann in san darna leachan sin an chúil a scóráil Diarmaid O'Rourke agus hímuid go raibh Scoil Mainistreach seolta is tea hig an Cluiche canis ach de réir chéile lean bóchalaí Coláiste Mhuire i gáil agus hanach na cúlaní agus bhfuil scéthal agus an áid an chun dearnach a fuair siad gCearr brunta is tea ag go réiteoir agus mar sin de iad carthm a Coláiste ag na siomra feis just ní rú mór dám cuiteamh gortaithe le himirt agus socrú deanta go réiteoir gan caniúin is fearr na iad a thuirt a ráiste ríist fáhanne réimhse de deid mummate agus well beidir go sin caniú is fearr a bhí deanta mar bheith sé dearcha go leor fearnar bí a gail i caiiliúin seomá in an teasmuinte sa bhí ag an dá Scoil an seo in Muileann crack galore an seo ag leanama an seo agus well nach takeíochta na ultras a gurí balla a dhéanamh hard go dtí tíomhhain den fac agus stop chora le buchalaí Coláiste Mhuire leo ar a tíomh seo áte bhfuil a bhacha Tráchtaire began do bhuchalaí Scoil Mainistreach balla saco a dhéanamh omlan na bhalaí hard go dtí an tíomh eile mar sin de cathhain buinte ag Coláiste Mhuire an seo in Muileann agus crack ar nói nuair na Coláiste an seo fuam tá glór tá da agus tá action ar a farc agus tuilliú le teacht inis agus céalann mór macatí agus é lár Baile é híon agus Christóir Ormsby an ciblann sin ar dói agus well O'Rourke an ballatha dhéanamh is tea sular caiithú léthráid is teach rééis seala agus well Cluiche galore deanta go maithe go siúd seala búiltí is tea ag Coláiste Mhuire na gurí scéthail a scéalú a rééis seala anna darna lea ag go siúd an éireach sin Pera acu fáinne fuinte Ceanna bhain acu deim meidir tíomh muid an stua agus iad ar an sé rísteile deanta go mhaid ag Mhuire rothlú má a rísteile siad mar a bhí ag túsan cluiche agus ag túsan darna leatha coppla a bummid se sealah ag an dá an agus iad a gurí chéile a bhthu má agus scóra amsú agus is ar éigen go mííon scóirnaí an an breise agus tíad Nar a deir tú rud mar sin bíon plúr agus bíon rac scórna an Baile feicáil inis an sealah inis ag Lachlan O'Rourke go gurí é leanúint caiithí bheith ardla a rísteile fa Mhuire Tá maithanaí a gáil le Mhuire inis agus O'Rourke go gurí Lachlan a fiú suas agus inis iarach seolta is tea ag Mhuire níor sin chutha tea agus thar trasna na captain na Fernian cin scór an seo an breise fáilte ag Michael Mhuire pas Coláiste agus ruúthar chúldóir steanta in sin ag Michael Mhuire agus náidir seach déag mar sin de is bóinte go leithna mar sin imirthe capúínta an cill macantí darna lea santa sacha bhí agus sin ag Scoil Mainistreach seolta tradiisiúnta chutha tea an lína lán cúla deanna go mhaid leite go mhaid acu Amna tá si go mhaid an lína lán cúil a chuineal anrach agus léthóid is scíalhas tea mar rinn macantí an éirí sin Tá Coláiste Mhuire dí le go mhaid leis na léthúirtí sin is tea Ormsby an ciblann se lár na parca aonanta hen san Cluiche seo híomhar na hana go mhaid hen san darna lea nó Bran agus Ormsby na faithíonn sin fásta fergus tóil go mhaid céarna anna teanachar agus ar chuairsaí Cossin le deanú inis ag Cathal Burns seolta trasna go Lachlan bareacht ama agasan agus mar atá Mhuire inis Ormsby teachta má leis agus scéal Cosisiachtar dói heige teachta má ríist go Lachlan sásta rudí a bhfuilú imróid duine ar ghine agus sásta duine fiú suas Scéal ar rísteile sé chutha tea go Hayes John Hayes agus sealah tugaí go dtí an tíomh eile go Mhuire
Gary Dinja Hamshu, Tráchtaire and Ruhurmas Fedger. Goni Sasta Gularash, because no kill with Janta Haku. Trev Shinish, Bomachikalai Numershin Shalavaku. Lachlan, passing into Curhas Lachlan. Jagalina Land, Tossi Jesh, Cool Badger, Schultes, Ig Maloney, Ruhuri into Janta, Ig Maloney, Tivasti. I can pass if he Curhas Jahanchin, Ig Lachlan. A skill, Le Maloney, August Maloney, Ig Laku and Jeshin. And he had a Wogu, yeah, Funcha Hunt Tossi. August Coláiste were Ig Chaktama. And Ambresha August and Da Scorshin, Harvey Tawak the Doi. Scoil Mainistreach, Kaishif at Kuramalesh. Marta Lachlan, Glemno was Sathairn, Mhuire, August hÉireann, Golan, Moi Glaka Ega. Gafoy Galore, Ibrila Janawaku. Shin Kilwer is Jagalar by Rishala. Nish and Kerry, the toll shell of Islanish, and Ambresha. Or Spas, the Shin Fagiaku, and the school near Fadden, and Darnell, some of the Orgadanishid. When Trev shot on Fakari Shella, O'Rourke, Grohuma Lesh, Toll Taku Lesh, Tivasti, then Stua, Ganir Shin, Arden Senior, the Foy, the back to Hammerha, O'Rourke, a Shark Free to Rishella O'Rourke, the Tumuhan Taliban Shin, Kick Erica, Ganian Iris. O'Rourke a lé an léthóid sin an léthóid ard Hannagus Jap Eishna Vrúis Jap agus gan Iris Sungsagrim agus ag Chalk Fried Berta Stihir agus an Rachel a Rishtala dan Darna Húr in St. Cluiche Arag will kick Erica Tilche agus Tilche Gamoy next Scoil na Mainistreach agus well O'Rourke Shincha Rishtala a Cad Amor Emerch O'Rourke agus Brúhan Tossi Rishtala agus Onlish and Shell of a Winch and Gramu Ard Chinnig Chactas Chat Ergrim Shoot and Rachel on Agus Ganian Iris Ega Agus Simul Galore Mhuire Agus and Carta Bui Shintoki Ega Afishi Chactas Chat Gamal Erchul O'Rourke and Shin Agus Mission the Jesh Glore where a Rishtala Ig Charlie McGrath Hien and Yedin Adam Buckley a Rishtala Ultras the Steve Erchul Nagul and Shaw Charlie McGrath Mashinda Sawacha August Curhas Jahi Charlie McGrath Anna Chulinchin August well Kellyru or Chulinchin McGrath Rishella Jira has Jahalar Bairap August is Jahagananga Hega August Mashinda Boganshe Scoil na Mainistreach because he hits in a rash in St. Clair Rishella August Ann Scoranchin Ig Charlie McGrath, Stuam Coniega, a Maharish Galar Park of Ormsby, Giri and Arja, Coscar Halesh Rishella, Scoil na Mainistreach, because he had Colina Wine Huntossi in Ish, because he had Ernunsi in St. Cornell Rishella, Sholta Ma, the Jack O'Mahony, O'Mahony is Jack Car, because McGrath. Because Jakul Fachega, oh yeah, Hick Pino shit dog Krejte, and Torushin. Because he'd sassed already a William and Shaw, or O'Rourke reached. Hey, Bruhan Tossi are in and differ fad. McEntee, August past Cluiche Tugas, Jagatol, Tolish and Dorn, Curhas Jahega, August Hara Trasdan and Cinn. Cluiche Galore, August here at Brew Freach and Cinn, Killing McEntee, August on over Janta Ega, Hunan Passion, a horse's Jap. Agus Tola bhí buachta ag Jeruin lei an Dorn Curhalesh agus Kilburg Galore agus Buganshe a Rishtala Scoil na Mainistreach ja Chulín Huntossi Gluiseach dínta Hig McEntee Tolumans here McEntee a Rishta Giri and Arja Bunchi Gamoy hin Cinn ag Conor Cleary Tráchtaire má leis ag Fuí Vrúin Cinn Scoil na Mainistreach agus Rudí a Golleo agus a momentum leo an ish le couple of bummut nuas Winter van Kyon Moor Fada Churas Chat Shin Janta Ig Tol oh passing into his Chat Cheer his Chat Ig Kishan O'Rourke and this Jeshella McKernan Chat Free oh and Rich Hora Gunker August G Howard Daniel Carrick Chat Free to Nearishin come on
tíireach an sin cosisiún den Scoil deanta an sin an G halbú agus an contar sin a stopú. Agus Coláiste Mhuire inis, caithfidh rá, cuma splanta chursa orthú. Agus fuinne bhar ag Scoil na Mainistreach. Agus éidir tomús de Coláiste Mhuire ar an léithreáid sin agus began sin i dhéanú. Mar rísteile agus Scoil na Mainistreach de Cluiche Fríd. hÉireann agus córa idir é híon agus Róirc an seo. Agus Róirc a géirí a thuirt gCearr Cluiche go leor. Idir é híon agus hÉireann seo tógaí ag ar an kitó curthas de. An curthas de agus Harad Rasnan agus Aberlum. A bhacha tú a lehéid a riú cumarsáid éfachta agus céco Cluiche agus canasíocht ar dóid ó Róirc ar a farcan sin an ráneis go hosa an tosaí bheith mis seo gCearr deise tan spáson agus higláta éachricnú agus sinna bhí teanta acu. An imirt. Ama golar na parca rísteile láhfuil éiste scóir dí an is ar Coláiste Mhuire ach an sealamh. Fáilte agus teanta go mbeidh ag Michael O'Neill, ínta Cluiche ama go maithanaí. hÉireann ag sláinú. Gabbled an sealamh a chur ais go Cathal Burns. Ó an imirt trasna an fasan sin ó Mhuire trasna sin go Conall Laverty. Agus ruúthar dóid deanta ag áisín burn trasna na parca chun ré a thuirte lár Baile an imirt ar fad ó Scoil na Mainistreach. Áisín burn ag Brú Fríd ó Róirc ón na taú leis a caiise imeachta má. An gramú teachtas teach trúr hard ó Róirc. Hé abal de passa chur amach go car agus seolta amach go Michael O'Neill. Gabaíocht dínta teanta hen sin ag try master sin an sin. An over teanta caiin sin han sin a winch. Agus Coláiste Mhuire ag tríidir eistir ar a chéile. Ruúthaíonnta teanta agus G halbú machatí teachtas te scéal an sin a géirí golar ag go gasta leis. Caithfidh sé trúr ceathrú bhfuilú. Agus an cinniú gáil leis tá méid teanú ach an réiteoir rá bhfuil go leor deanta in san céad tréimhse. Well scéal agus é gáil frídin sin Cathal Burns a chur lábhas teachan sin mar sin de bontáiste ag Scoil na Mainistreach agus sus leathama inis in ambreise agus na feirne gáil seat le sus a ghlacu agus trórtha amsú trí dóigh mar sin de ag Scoil na Mainistreach agus náide híon déag ag Coláiste Mhuire agus Coláiste Mhuire a caiis teachta maithanis in san darna lea agus freigra a thuirt ar a bharna atá an. Tugann mar sos agus bé muidir ráist leis an darna lea ag an coppla bombate.
Hunthussy agus the Creaky Charlie McGrath is ja Higgin Cool and Ambresha and Shaw and differ the smoke Inson Jai Momacha Shin Ni Fejor Ragame Coláiste were a Bulcha and Amberby Ambresha and Yedin RD Kick Pinashaw and Yedin Coláiste Terra Newer agus well Hanashid Slan agus and Shin Edson Butchery Googleline Yavlin and Yakela Marshinde Taspira Dockrech the Igna Buhali shop Mar Fejor Ni Fejor Edson a Kharas and Raknaila Horabi Kahira well Scoil Mainistreach Tahi Agason agus August and Foster agus Dockrech Samoy Kierna Ni Buncher Urkhul Anakadiv and St. Kid Cluiche Canish Cornfacrury agus well Bertie Bellet and Fark Jim O'Rourke agus Giri Brew Hunthussy sort of Milan Lairage catches Chanta Rishtega Fancher Hugh Lesh Darna Heary Chris O'Ormsby agus Giri Brewery Hunthussy Macanty Giri stop a Lesh near Ishin one of the Chactus ja agus in Podrick Monaghan Sastashin a Kahur Ash to reach Galar Baile O'Rourke agus Giri Liam Lewis Jahar is in Keelega Liginsta Michael Weir Shinavega agus Ashen Sasta O'Rourke Titchimus Ja is Custom Shianu Jira Sanash Cartanish Weir Sheriff Anisher Tiv Alex Skihal agus stop Ian the Janta Cal Burns and Iri Shanair Maloney and St. Cornell a chalked hard lesh Maloney skill lesh near Shin is Jahaganier Kaisha Delay lesh Lav Carlesh is Dean a cool buyer McGreevy chalked him up Janta Gamoy Hege agus an Contar Shin Toki Aku agus Bulcha Aku agus Shelf these Tawk the Fusaku agus Ega Rourke chalked agus a Chumach Frisian Lar Funyev agus Akliak then Sky Eg Captain the Fernia own Chila Hocha Shin O Club Drummond Cheshire Final agus Gimmerchinish and you the Scoil Mainistreach agus an Gluin Shin ag chalked Frisian Club Shin agus Shin the hÉireann agus mar one hash ag Scoil Mainistreach Ruhari into Janta Glavery Hunthussy Slarny gCearr agus Ormsby an Shin a Glanu Suas go foil to Funyev exactly up into Higadar and Shaw agus McGrath ag chalked Hunshin a Leo Ke go in the Gasly Shaw shock me and Jake Ochme and Jake level Ochliak the Dockrech a Farkan Shaw and Muileann Abba and you Ashin Burn Coláiste Conall Lachnu Ama Giri Coláiste Harn Jasok Masfeger Janta Gamoy Sean Hayes and stop a Lesh the Spas Faki and Shin and Ruher Janta Eg Toll a big Heinzer Ochliak the Tishkin Dockrech the Aku Cluiche Foster agus Tactiki Inta Hanusage and Iri Shin Sasta chalked them off as a focus Rashtrish Galar Baile agus Tiki Buhali Scoil Mainistreach and Buntas Jaku Kirakin agus Anish and Spas Cruhi Jaku agus hÉireann ag Chumach Friach Ashin Burn Sasta Kulu Rash Gatol agus Ní Frustrahas Bruinish Coláiste were Shelf a Winch Bala hÉireann agus is ja Higalina Landhussy Shin Dockrech them mar Emerch is Dean Shin Inson Lina Land Cool Hunshin a Winch an Goil Fad agus Janta and Iri Shin ag Jason Flynn Hunshin a Winch Be a Heinch Emerch den Sky Inson Lina Land Cool Hanach Majura Da Healed and Farke 3-1 with Chip Mushin HÉireann Inson Darna Chréisinish Dam Vresha Arash go Green Cahi Coláiste were a chalk to score a horse agus Green ag Foscoch and Dara Shin Jeshin a shake a chalk Friach Lawa Gasta will cool a 9 dive Chin her 4-1 agus her 4-1 a Gerard or gCearr it a Chumach Friach and here Shin a Hanagas Jap agus Sheila Mo Chossin Shin Podrick Monaghan a Viana gCearr Rishima has Spas Cahi Ard Wallu a horse than a Custom Tory Mas yn splash yn y grydym gan legyd sy'n i'r Chactus Jap Rifi Sasta Cabe am y felch mas Fejor lesh Cwrhys Jira has Jahan Shin go Weir Caisio Chactus go score am shoot i'r diafwyn Chapedger Cosiach der doi
Caution Sienta and Shin, Tifa Muileann Stua, Schultes, Jahanir Shin, Schultes, Jack Prin, Horan Trastan, Spórt and Scoil and Shin Rishallow was Gill. Agus Mara Rinche and Graham, Irak Yafwin Shella, Watch Ega, and Vradors to Shinardi, Rish, Dick the Mhuire and Shin, Agus Mershinda, Fag and Che, Knockwell, Colina Wine Shillum, Either in the Frinian Shaw. Harish Galana Parka, Capo Winter Shin, Agsanish, Coláiste Mhuire, Credits Kajik Lofa, Ashir the Veakur, Stella, Mhuire, Chumach Freeze, Mhuire and Kato, Hara Trastan, and Michael Mhuire, August Candy Mhuire, Stella Parkaku, Mhuire and Kato, Mhuire and Chalk Freeze, August Creed Higga Slot, Muriga Hara Trastan. Oh, Lehej, the Chasman, this Ilcha, Pala and Ish, Era Farkirna. Agus he had Cotton Murray Stella, a Clark score, Schulta Ma, August Butcher reached the Coláiste Mhuire, and Jake Luffa Chalk, August Bruhan Tussi, Schulta, a Stella and Hara Trastan, August a Spincher, and score reached Stella, Gira Home kick him off, Butcher the T Valadon Fark, August and Counter Chin, kick him off, reached Stella to Scoil the Mainistreach, August Coláiste Mhuire able to, the bunt has to win shots, August Mershin, Craig, no, now Craig J. Cashhead Hunt Hussey, Clara score. Ruddy Stoppy, August hÉireann, a goal. August on the Chalk the Scoil, the Mainistreach. Ever fi Hishe, August Owen Donnelly Chalk the Chalk. Torche Fuishu, the Scoil the Mainistreach, Matasha Fuiveru, Lárionad Parka, August Rorta Emrory, Brew Freach, and Ishta Coláiste Mhuire, Berger, Jeshwan Yakul, Perhusja. Perhusja, hey Coláiste Mhuire, oh yeah, Praise the Náisiúnta, Tasha Nick, Hulam, Shuanjo, Sathairn, hÉireann, Dan Brusha, August another dia, Hannigas Jahanshin, Monaghan, a Cluiche Shinnas Jahagakul, August near Ryrus to beyond Fui, and near Shinnagas Air Chalk Freed, oh, Kajay Alatafaga, Inson Cluiche Shaw. Marshinda, Coláiste Mhuire, August Iadix, Muileann, Gwilad, Bunchamahaku, gCearr, Corny Ógáin, Baile Facalinish, Uncheglis Gunna Mainistreach, Chalk, August Fragra, Horcher Shin. Lárionad Parker reached, oh, Capoeira, Lárionad Parker reached, Ella Ormsby. August Gira, Shin Chanta, Kamei John Ganyana Shin, Rod Kilwer. August and Cloga Velchin Shaw, August Ganam Kierna Fushe, Bullius the Clagan, August Go Hunt Halavan Shin, Bia Heinch, Fuishuton, Nerta Fahammer Shin, August Lárionad Parka, Abel the hÉireann Arja, Honea Winch, August on the Chalk the Chat, than that Aaron, Baile Facal will Ormsby, Abel the Golarai, Dan Gordon, Giri Cunningham, or a T Valadon Fark, August Shinnianu Kugasta, August is Fager, Liverpool Kuig. Michael O'Neill, a Crampy, a Carasto, August Nina Kianu, Cluiche, Ahanor, a Splash, a Fark Show, and you. August Hard Wallu, Tilche Ega. August and Rachel, a Giri, Liggins, the Ruddy V. Sacre, a Fark, ever a shock, Jag, a Chalk, this Tiernan O'Neill, Far Juliana, Hanish, Baile Facal, 3-1 with number in the goal, and Jake Lofa, reached Chalk the Rash, Máirtín, the gCearr, Corn Vickery. Martha Chantakur, Rithna Blina, Mirwoods Badger, a cool Estoyhead had the year who, like a Fuinch Shaw, Wilchin's the Kofra Aku, Skeller Doy, oh, Cossa, well, Tiernan O'Neill for sure, Hugh Lesh, Buntash Janish, Scoil the Mainistreach, Cluiche Tontosi, a STLR Byra to Daniel Carr, Fedger Am Shaw, Shin, Gary Octogus, Laird and Sky, Chalk the Mahon Lena Land, Coolin Shin, Rhoda Mahusna, Shan, Lehan, Shin, Ty Masterson, Egg Chalk them all, listen, Leroy. August hÉireann on series, Egg Fosculture and T Valadon Fark, Coláiste Mhuire, Masters in the Rishella, Gula Togi Ega, and Jake Leshan past the Horch, I ain't gonna get Halloween Shin, Gularaya Gerard Rachor, Jeshirish, take Mick Ward, a Maharish Masterson, or 4-1. August we scored touch again, Cluiche Shin, Egg Chalk the Mahon Lena Landhul, Egg Heincher Rocket and Shin Chalk them up. Leathcheannais got fear why Ega, August and Cluiche the Rinchianiation. Well, he'll have Badger, Garuche Screefins, and a Lurty Star off on a Hunya, Garo score and Chalk the Jeruin Shin.
Scríbhíonis Scaithíre Coláiste Gimpy agus a Giri Réna Ail agus bheith ag smuitiúil rud planáilte acu rud ón farc amratha nó an éige gaiise échar go Lárna Parka O'Brien an sin agus sin galanta an síon sin Láha saoil se glan an sin agus ríiste a Coláiste Mhuire ar an sí agus a rás go Lár Baile Aisirú Fáilte buntáiste tuga na go ráiste ríist Masterson agus Coláiste Mhuire sásta Shelfa Caiú Hartan seo Caiise bheith curaba Martha Rorcan sin tíhalhuíanta agus sin na teach frí tar ríiste bhfuil cool eile on in Scoil na Mainistreach sin Cushionston Skyhin sin a ríiste ó Coláiste Mhuire teach am á leis James Flanagan sin agus an léagar tógaí Egeson Coláiste Mhuire bhí amuide go leor leis a léithróid a Lárna Parka agus níor chórdóibh an bótún sin a dhéanamh ríiste faoi gá sin ar a dóid ag Maloney teach am á pásíonnta churthas deach go lína lean thosaí aige agus ag tiontú Hartan sin Míhan bhfuil cineadh aige chun sin a críicnú pásas deachais de sela fáidir cúlbeidir dóin chutha leis ag Sean Hayes ag dearú le chuinte an áirithe speidir an iad éige agail sláán agus eagail leis te ag Leathcheannais nífas churann sé talú sláán a réitin agus Scoil na Mainistreach agus inis muid ag dunk ar a réiteoir le fáile má go bhéad ama a bheith sfáca Macantí chuir siad an léithróid isteach ha méid deanú agus tóla gurí breúrá leis tóla bhí gurí scíú leis an réiteoir gimpí ar gCearr agus tóla ríiste ó Roir TV stíide agus tól fáile gurí gol an tosaí buntáiste aige agus well Scoil na Mainistreach sásta brú frí tar ríiste a Coláiste Mhuire an caiite acu go dearú hÉireann Janta go mai ag a pasa Jesh fan cool badger agus éad a gol fríd agus a léithróid caiite agus a gol tu go rás agus fáil Janta buntáiste eile ag Scoil na Mainistreach well tá mé cinse sin agus éad a teach fríd a han chantan sin ran ó thir grú sé tiny an talamh sin an réiteoir teach a rás don buntáiste agus be hír go mhain eile acu sinna caiithús teata mé deanú Coolín idir na feirne mar sinnde agus an tam a bheith na mhór imi an seo muid an am cúteamh gcórtaithe ag dearú an darna thréimhse dám bhreise an seo an Mhuile an abba ruach sásta gol gairid leis díirechas deag áisiún burn chur an burn seo is deag gurí na fahamsiústíí an sin nach na faithí sin is Ormsby atá an agus na láha sábhailte aige is tíon sin ag dearú an le agus céala tá díir is tíon sin simú go leor Scoil na Mainistreach kilomtí ag ó scórail sin gCearrna agus Coláiste Mhuire atá an Ormsby atá an leis a léithóid ag dearú an le agus iad sin a bheits a gáil an tosaí ceiliúrú ar farc an lucht takeíochta ag teachtas deachais agus déis acu brúlú le licras acu ar a farc agus iad sin a bheits a gáil go Leathcheannais córnaí Ógáin well buin siad an Cluiche Leathcheannais amach an nuirí agus níor irí lofa tá céim níos fuide Janta acu mbliana agus simú go leor iad sin agus trolíonis in san Leathcheannais cé a thugus amá an bhfuil star an anis tá Coláiste Mhuire nó mé buchalí na réachta a bhfuil do córnaí Ógáin a thógáil a ríiste Cluiche dáchréiste dramatúil an seo Muileann aber ar fad agus cógrón ar fad le buchalí agus na Scoil na Mainistreach chaspantas ilse pelle a chuirsin ar fáilúin an seo aniu a crí agus anam a chur Coláiste Mhuire hes deachaige seo agus ceiliúrú ar a farc híos fuin tuilse acu ag dearú le ach is a réigen agus lína tannaí idir na Scoil na Mainistreach agus na búidirí Coláiste Mhuire an seo an Cluiche an seo ó Baile an abba agus well sosta jogging ar fad ina sin an scór Jerry an seo Coláiste Mhuire híon Coláiste Mhuire go leis go trí chúl agus Chulín déag ag Scoil na Mainistreach a híon a fihe trí go leis go ag Coláiste Mhuire bhuain ar fad an seo i Muileann abba slán go fáil
Bas initial Baile O'Rourke agus Shellavega. It can do an Kidog Shin Schultes job. Agus O'Rourke Lesh and Kid score. Instant Leathcheannais. Bas initial Mhuire. Cosíocht ar dói. Agus Iarach Dínta Taki is ja. Agus an Kid score. Fáte Inchin. Ag Stephen Mhuire. Score Shella. Agus Jesinish ag Finn Higgins. Higgins. Goldfried. First galore Hega. Schultes job. Agus Hara Trasnan. They give her the courage. Mahoney. Kashi and Jeshi Glacko and Ish. Schultes job. Hey Chaco Mahoney. It's chap. Agus Hara Trasnan. Janta Gamoy Hega. Agus Buckley in Erie Shaw. McGrath. Oh, Coláiste Hega. Agus cool Fáte Hega. Ruhari into Janta Hega shoot. Rinne in Chigol agus a pass a horch and Leher Schultes job. Agus in Coláiste. Agus Hara Trasnan. And Náisiúnta Baile Ma. Cosíocht ar dói Scoil ag rothú Balahhain na Sala Schultes job Hega. Coláiste Ard. Agus Hara Trasnan. Scoil and Glen. Higgins ag Gary Scoil leis. Higgins ar Ashka Mhuire Coláiste agus Curtha Hara Trasnan. Anianish ar Ashka Macatí Alawa Gaston Shin Galanta Car Schultes job agus Hara Trasnan ag Daniel Car. Agus Mhuire towards Mhuire ar Imlan Stúa sin Coláiste Hega Hara Trasnan agus Fuinche Fáte ag Stephen Mhuire. Canard ar Ashton one Hashtin tan Toiche Giri Chul Magul Neil Chidi and Irish Pakias job Iradella agus score Fuinche score Galantella Cursi Cian Loughlin the Giri stop a Coláiste O'Rourke leis an Irish Ainta and Ragra Hannigan Cinn O'Rourke and Náisiúnta and Irish Chak Irdanish Stephen Mhuire to Schultes job agus Irish Cinn Crin Irish Fuinche Ala Coláiste job and score and Cinn agus Scoil and Irish O'Rourke Scoil Irish Ala O'Rourke Fáte Rashtega O'Rourke Frigilar Here Tagish O'Rourke and Leicester Cool Galandag Jim O'Rourke O'Neill Sula Donachul ag stop pass Tuggy and Ishta hÉireann and Kitog agus an score and Cinn hÉireann agus ag Lárionad Con more fad Stephen Mhuire Sua Schultes job and Irish and Coláiste agus Doctor Hara Trasnan Scoil agus an Ken Rashtreach It's Jagalar Baile and Ish Car Schultes Jaga Linagor Coláiste Hara Trasnan Leathcheannais Wogu Coolina Wine Huntossi Hanira Cotham Maristella Janta Cotham Maristella and Muileann agus an Ish Iarach Schultes Jaga Ig we are near Shin Coláiste agus Hara Trasnan and captain the Fernian Kin score Loughlin passing into Coláiste Loughlin It's Jagalina Land Tossi Jesh Cool Badger Schultes Jaga Ig Maloney Ruhari into Janta Ig Maloney Charlie McGrath Mashinda Sawacha agus Coláiste Charlie McGrath Idir hÉireann agus hÉireann Shaw Togi Egar and Kitto Coláiste and there Coláiste agus Hara Trasnan agus Aberlum Siachtar dói Coshin Siantach and Shin Stephen Mhuire Stua Schultes job and Irish Schultes job Crin Hara Trasnan Spórt and Scoil Shin Irish Lofa Year the Aveaco Ristella Mhuire Chumage Freeze Mhuire and Kitog Schultes job agus Hara Trasnan ag Michael Mhuire agus Cherish the Coláiste Mhuire and Jake Lofa Chak agus Brew Huntossi Schulte agus Jack and Hara Trasnan agus Ismager agus Rorta Emrory Brew Freeze and Ishta Coláiste Mhuire Berger Jesh Wanya Cool Coláiste Harden Shin Meehan will Kitog Ega Hunchin a Creek now passes Jahanish Jesh Elephant Cool Badger Dorn Coláiste Ig Sean Hayes Ig Gerald Lay